baik, amaq sente wereq Pangeran. Ndaq baik. Ni araq ente ndeng kepeng isinan. Mae gamaq tati endeng kepeng, beli sayur-sayuran. Ndot julu uninen. Ek baraq senine ke julu bareh deneq saq ie siq besiaq bareh deneq saq kepule dare ite kance senine. Inaq ngendeng, inaq ninaq dengkorong ngendeng. Kemai angen saq pejawab menu seden. Lamun araq dengan nine menuntan lawan semamen besiaq, gare-gare mentoaq nendeng kepeng, aruan tetukah siq salak pondoh. Dengan nine disuruq doang dengan nine, ya Allah, jari tesuruq dengan nine. Ele kelemaq wan taq siapang semamen sing ngupi, wan taq siapang sing nyampah, mbe ne nyapu, mbe ne anak kenai, saq nomor due mbe meneq, saq ketel, ele kaji krep, dakaq menu dengan nine tesiliq doang. Kembeq waktu saq sembahyang nu, waktu saq nganjeng, waktu saq iktidal, mangkat ndeq kene Allahu Akbar. Musrinih ndeq kene sami Allahu liman hamidah. Angkaq mu kembeq mu ie beunin kembeq payet ketuan. Ndeq mele ketaon. Lamun kendeq, lamun ndeq baraq ketie jaq ndeq ke pacu sembahyang. Ndeq bayu dikene. Pedangan die masih jua. Dakaq menu bekeh beketuan baraq kedoang baraq kekembeq ni ampun tersebut kene sami Allahu liman hamidah. Jawabanan Bapak Ibu yang saya muliakan, wah nain enak kake die penggitan ni ne antuk engke doang kereng. Antuk engke doang. Mu demen amunu demen ruku kembeq nenge sidap naun. Mu lekaq pesalatan. Mu penggitan bui. Maaf, maaf, maafin. Adengan alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Lokbar, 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 lokbar. Dengan ustaz die si jelap naran side aran dengah kene lokbar. Dengan Allahu Akbar. Ndeq niniq wah doang cobaan si tiang. Lokbar wah uni. Saq bedoen te masjid solah, maka wah dang beketuan tiang. Solah masjid enoq den Bapak. Aoq, lueq dengan bejamaah, alhamdulillah, telu sap. Wih, luar biase, telu sap. Masjid beleq. Telu sap. Telu sap, Bapak. Nggih, telu sap. Telu sai-sai nu begadem. Telu sap. Saprudin. Sapiudin kance Saprullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Yang saya hormati dan muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus kakanda tiang Al-Mukarram Tuan Guru Haji Ismail. Mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau diberikan rezeki yang banyak serta halal. Niniq mamiq, sanak bije, inaq amaq, hadirin wal hadirah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tetunah kangen side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur tiang pelungguh sami malem mangkin niki masih tican sehat wal afiat. Walaupun saq baruq tenjot ke tiang tame araq lolon puntiq leq luah. Biase jaq dengan ninggal biase. Mudah-mudahan saq ndeq leger bareh uleq tiang. Nggih, Bapak Ibu yang saya muliakan, entat saq tican sehat siq Neneq, aden belo-belo, entat syukur nggih, naq nggih. Ya Allah, saq aran sehat niki mangkat ie aran nikmat. Setelah nikmat iman, saq kedue nikmat saq paling beleq tican siq Allah Ta'ala adalah nikmat sehat. Lamun tuah sehat jaq inaq, dakat jaq kanduq manuk masih maiq. Nggih. Nggih. Lamun tuah sakit jaq inaq, ndeq uwah gitaq dengan sakit, te rumah sakit Bodak kadu kincu ndeq uwah inaq. Ndeq uwah gitaq dengan sakit kadu kincu, kadu pupur. Muq tiang pelungguh sami jaq alhamdulillah, entat saq sehat niki, adeq kereng demen bersyukur, oleq tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mane-mane siq ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Selawat serte salam sampunang bae telupaq tipaq junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tican syafaat eraq leq jelo kiamat. Amin. Allahumma amin. Wi, mumakaq-makaq gitaq diq bekesene to bale muparan jaq marue merasun rue muat. Pol, 33 jelo. 33 jelo tiang lalo maulid. Wah ntaq bulan Rabiul Akhir, muq tiang beketuan, maulid atau ape ni? Maulid Al-Mukarram ni. Ya wah bulan Rabiul Akhir dakaq nuni. Kedung saq araq merasun to bale, maulid doang. Nggih, alhamdulillah, angkaq malem Rebo egaq maulid tiang. Araq dengan lueq laloq batin maku. Muq anak ne ya ente tetamatang Quran. Mangkaq ndeq duit untuk maulid ndang kene. Lamun ndeq side pengaji jaq ndeq ke maulid duni. Ya Allah, anuq ganteng laloq kejage yang puasa tenaq angen. Ya, alhamdulillah. Bapak Ibu, niniq mamiq, sanak bije, engkah malem Rebo, engkah maulid, jari 33 jelo maulid tiang. Ya Allah, muq demen wah saq 33 niki, muq sakit seroq ke tiang. Isiq reket. La ilaha illallah. Ya kendeq terima, sang berembeh kejage pekayunan epin bale. Muyetang demak ke doang lagu ndeq saq reket manuk doang. Angkaq ngoneq-ngoneq merem manuk ngeruan kelemaq tiang. Nggih, alhamdulillah, malem mangkin niki, Bapak Ibu yang saya muliakan, niniq mamiq, baruq tenjot saq kedue tiang bedait kance Kak Tuan niki Haji Ismail. Mule nie ya ajah tiang pelinggih niki. Tiang ya ariq siq beliau, tiang ariq jaoq. Nie ilmu telu gudang setenge, tiang ya seperarak. Sepenarak niki, nie jaq telu gudang ilmu tiang nggih. Nah, niniq mamiq, sanak bije ampure agung sinampure muq kata soleq tekolo endah niki tiang. Nah, sampun maap nggih, aing jaq kenyamen jaq bapuq nggih. Kenyamen atasan oleq mun kenyamen. Mangkin Bapak Ibu, niniq mamiq, yat ngaji, aden araq tejauq oleq, tepeririq diriq, tebaruq niki oneq, tebelen tuah niki isiq sanak niki daye tiang. Muq karing ite no yat ngantih niki. Enggaq-enggaqan pegawean ngantih paling mut demen adalah antih mate. Enggaq-enggaqan pegawean mut demen antih, antih mate doang. Berembe-rembe kecinte tojok berayen. Lamun tantih meken ngoneq-ngoneq meriq. Meriq tuah ngoneq-ngoneq dakat jaq beraya. Laguq lamun tantih mate jaq mengkate demen lalo. Ya Allah, ican kamaq kaji. Lemaq-lemaq ke mate. Padahal pempes kadu nu wah. Musa kadi rasen belakoq bae, ya Allah, aruan tembot nyawe. Laguq dakaq menu masih pembela gamaq umur kaji, ya Allah. Entat bedoe dia. Nedining tesaq ndeqman tebait umur siq Allah Taala, Bapak Ibu, niniq mamiq. Yat bace diriq mangkin wah taq siap pendeq yaq tame kubur maraq entan almarhum, almarhumah baiq bagu dia. Mun baiq bagu mangkin nyengken bedait kance malaekat. En bedait kance malaekat, leq malem pertame saq tame kubur sampe mangkin. Yan teketuan doang siq malaekat. Araq entan saq teketuan maraq entan saq bace talqin niki, "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa man ikhwanuka." Ya teketuan doang siq malaekat. Lamun masih pelinggih maraq kance ndeq bekewaqan, jaq pret ndeq de tao ya lawan malaekat. Ndeq de tao jawab malaekat, lamun masih araq kance side ndeq bekewaqan. Araq dengan pengiriq base pokoq entie, jaq engkah mbae goap mue kelemaq lamun mate. Kemai angen aran. Ya Allah, ya Rabbi Karim. Moyaq teketuan siq malaekat, "Wa man ikhwanuka?" Sai semeton. Monon teq sebut maraq entan tiang. Ngape ya sebut semeton ke-12, Ahmad Suhaili, Siti Rohana, Siti Rohani, Siti Rohini, Siti Suhairatul Anwariyah, Siti Fatimatul Zohra, Siti, bende neq terus sebut penuh sede nanti. Minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwani. Laguq araq kance side ndeq bekewaqan, ndeq de tao bejawab. Aneh. Ndeq tao bejawab. Oleh karena nike ndaq bae. Aoq mekewaq nian, laguq nian dia mele kewaq ko. Adeq, adeq, saq penting ite kewaq nian, adeq. Ndaraq salat, bare-bare ndeq mele kewaq maraq unin dengan langkung. Wah, Ustaz, laguq nie wah ndeq mele kewaq, kebere-bere. Ternyate gare-gare nulat kecapil, isiq ndeq bekewaqan. Araq saq gare-gare ndeq nuah tebeng aiq kanduq manuk. Lasing nyampuk gedek ojok tie, Ustaz. Tu langan jauq kanduq manuk nu tejulung kelangan, menyerap rambut ambuk, kege mudah muni. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nggih, Bapak Ibu yang saya muliakan, niniq mamiq. Demen tuah tame dalem kubur, iat bedait doang kance malaekat. Wajib ain tiaq bedait kance malaekat niki. Wajib ain tiaq bedait kance Mungkar dait Nakir. Sai-sai ndeq sadu entan tiaq bedait kance Mungkar dait Nakir, ie saq tegiliq isiq malaekat, eleq baruq tame. Eleq baruq tame kubur sampe jelo kiamat. Nauzubillahi min zalik. Oleh karena nike, Bapak Ibu yang saya muliakan, saq ndeqman bedait kance malaekat, ie teboyaq diriq tiang pelungguh sami mangkin. Apakah wah taq siap tame kubur atao ndeq? Wah taq sanggup ndeq yaq lawan malaekat atao ndeq? Apire yaq lawanan te malaekat? Ternyate araq empat, inaq. Berembe-rembe kehebat malaekat yaq ngempukang, laguq wah tegaweq saq empat, ndeq tiaq tempuk isiq malaekat. Mupiranan wah ceramah. Harus desadu niki, harus desadu. Wah ngaji kenang tiang piran tundaq ngaji siq Amaq Saik niki Sakre, Lombok Timur. Lombok Timur lainan tundaq ngaji. Takziah. Para jemaah sekalian, mujari leq dalem kubur, malaekat nu tukang ketuan aran Mungkar, tukang ngempuk aran Nakir. Muke berat palun malaekat Nakir nu, para jemaah sekalian, 300.000 ton keberatan. Mu demen tiang wah engkah ceramah, mu tiang tantu. Takziah mu tiang tantu jubah. Siq Amaq Saik niki licik ke kamu ni tadi bahase. Napi tao kelekak, anu paman. Ni masalah palun malaekat ni. Saq 300.000 ton anu neno. Angkaq dendeq sadu no, tuaq kembeq side ndo. Angkaq piran elo timbangen no uni no. Neneq kaji. Astagfirullahalazim. Mangkin jaq nggih, araq empat eaq lawanang te malaikat. Ie yaq jauq uleq inaq. Renungi diriq masing-masing. Apakah uwah taq siap lawan malaikat Mungkar dait malaikat Nakir? Bapak Ibu, eaq doa, eaq doa. Mangkin wah metang dase. Kembeq ni ampun araq ngaran metang dase. Araq istilah nelung, araq istilah mitu, araq istilah nyiwaq, araq istilah metang dase, araq istilah nyatus. Entan tesebut isiq ulama, saq nelung ie taoqn berat laloq pengenuanan malaikat. Saq kepituq semenuan juaq, saq kesiwaq semenuan juaq, saq metang dase, ie ampun araqang maraq niki. Palah-palah nggamaq araq riden Allah Taala, eaq tulungang eaq ndeqne tesiksa almarhumah Baiq Bagu, ie gamaq lantaran eaq to angkat ruen siksen siq Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Allahumma amin. Mudah-mudahan inaq nggih. Ande neq tesiksa pedare Baiq Bagu, ande neq tesiksa tecabut gamaq siksen siq Allah Subhanahu wa Taala lantaran tat saq ngaji bemajelis malem mangkin niki. Amin. Allahumma amin. Saq pertame, saq eaq lawanang te malaikat, basen ulama, ie eaq lawanang te malaikat dengan saq girang talil Quran, dengan saq girang genem bace Quran. Muq girang side bace Quran? Aneh. Pire kali side namatang Quran? Lamun gamaq uwah. Oh, tati aku ndeq tao bace Quran. Laeq nyeke laloq kedare. Umur ke baru ke-13 taun. Muq nemin mun tenaq merariq isiq mamiq, mun ndeq uwah laloq ngaji. Sai suruq side nyentet? Talil Quran, dengan saq genem girang bace Quran. Niniq mamiq sanak bije, dengan saq girang genem bace Quran. Ie doang entan mun gaweq bilang jelo, bilang waktu. Ndeq tao jaq bace Quran, mane-mane peliharaq gamaq bacaan Quran saq araq leq sembahyang saq wajib tebace 17 kali sejelo. Embe ie? Bacaan Fatihah. Adin kenaq dulur derek dan tebace Fatihah. Ni la ilaha illallah. Sampun dang matur piran leq bawaq paoq mun ndeq salah. Araq jamaah wak cobaq tunas, kurang lebih umur maraq niniq keniki. Tunas dibace Fatihah, "Siratal ladzina an'amta." Makaq ne kene enem-enem papuq niq nangen ke tie. Allahu Akbar. Eling jamaah, adin telindiang bacaan Fatihah, sengaq ie aran bacaan Quran saq wajib tebace siq tiang pelungguh sami 17 kali sejelo. Jelas, inaq? Ie tepeririq inaq nggih. Ndaq bae kene siratal ladzina an'amta. Adin pedas-pedas. Iya, apa ndeq araq pageran ni, tetelok ni gitu. Nggih, niniq mamiq sanak bije. Ie yaq lawanang te malaikat, basen ulama. Saq pertame adalah talil Quran, dengan saq genem girang bace Quran. Segerah laloq te ndeq apal Qul Huwallah. Segerah laloq te ndeq apal Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas. Segerah laloq te ndeq apal. Ie gamaq genem girang. Momot-momot bace Quran. Inggas sembahyang magrib, Qul Huwallah bace. Sai-sai bace Qul Huwallah telu kali karena Allah, semaken bace Quran sebungkul. Inggas magrib, kecuali inaq. Lamun pelinggih temanikang isiq mamiq, "Mbe nyalai ni naik anak? Ni nyeke bace Quran." Lah, mana ketaon ke nyeke bace Quran, bes aja me bucung muni. Qul huwallahu ahad. Ndeq naraq kene ni, ndeq naraq. Aran tu langku yen, tebalik, tebalik tiang, tebalik tiang. Ni Musrini saq empos mekawe lalo tindoq kance dengan bucung. Bengaq ke tiang, jaq. Lamun ndeq temanikang isiq mamiq ke tiang silaq aruan, beleqan pahale ndeq patiq mamiq tang ketimbang pelinggih sejamaah bini daripade ndeq bace Quran. Aneh, iye tu hebat dengan mame anu Ustaz Fajri. Pokok dengan mame je itu hebat. Mu mele tepatiq doang dengan mame je. Wi selama bulan Maulid, ye taoq bahas berembe entan Nabi. Ni dengan nine disuruh doang dengan nine, ya Allah. Jari tesuruh dengan nine. Ele kelemaq wan taq siapang semamang sing ngupi, wan taq siapang sing nyampah, mbe ne nyapu, mbe nana kenai, saq nomor due mbe meneq, saq ketel, ele kaji kerep. Dakaq menu dengan nine tesiliq doang. Yak tunas lamun araq jemaah waraq ni, jemaah laki sekeq. Lamun araq jemaah laki saq ngaji, menu gamaq tesiliqang kinaq, kemenu mamiq menu, lelah laloq ninaq, lelah laloq. Lelah laloq. Tiang ndeq bani siliq bijem to bale, sengaq paling ngenges mbaun dunie. Nggih, tiang bae paling kereng empiranan waktu kene, tu batu nyale tu waktu kene. Nu ustaz saq liwat, tuan guru saq liwat girang ajum senine nenu nenu. Engkar segerah ajum senine dengan. Ya senine doang ada kanya cerubak-rubak. Tetep kekene paling inges mun dunie. Nggih, Bapak Ibu yang saya muliakan, dengan saq paling saq yaq tao yaq lawanang malaikat, saq pertame dengan genem girang bace Quran. Ingga zohorina, dendeq de nyerepek laloq lumbar, dendeq de nyerepek asar, dendeq de nyerepek laloq, mane-mane bace Qul Huwallah, mane-mane bace Ayat Kursi, mbe jaq apal de bace Quran niki. Lebih-lebih, inaq, lamun tuah tao bace Quran. Oe, leq Al-Fatihah sampe Qul A'udzu Birabbin Nas. Lamun silaq genem girang gamaq. Apalagi setelah sembahyang Isya, sampe tesebut kene sai-sai sembahyang sunat ba'diyah Isya empat rakaat, ilemaq to dalem kubur, iye pemenah tandur kubur. Antep inaq kubur jari 40 haste kubur saq kocet. Antep inaq jari, maaf, 70 haste, antep inaq lemaq kubur siq galuh. Nah, apalagi tiaq malik romboq isiq pegawean saq lainan, mu kegaluhun kubur niki entat tecerita siq ulama, maraq kegaluh gumi alam niki ya kegaluhun tiaq. Masya Allah. Mudah-mudahan inaq nggih, apalagi almarhumah saq nyengke laloq menghadap Allah Taala mangkin dah lantaran saq ngaji niki tampunang dose salaq siq Allah Taala. Nggih, saq kedue, Bapak Ibu. Saq kedue yaq lawanang te malaikat. Lamun tuah bedait kance malaikat leq dalem kubur adalah siliq niki. Oh, hafizu ala sholawat, dengan saq pelihara sembahyang. Saq kedue dengan saq yaq telawanang malaikat, saq yaq lawanang malaikat leq dalem kubur, leq alam barzah, ndeq mesti kubur doang inaq. Dengan saq mate leq tengaq segare, masih teketuan siq malaikat. Ndeq napi dalem kubur doang. Leq alam barzah niki, ean teketuan doang siq malaikat. Saq kedue, saq yaq bau lawan malaikat niki adalah dengan saq pelihara sembahyang, mane-mane pelihara sembahyang subuh, zohor, asar, magrib, adeq pelihara inaq. Sengaq kembeq sembahyang inaq paling julu neq teketuan eraq to akhirat sembahyang. Ndeq naraq lainan, sembahyang doang. Angkaq tiang iatur keniki batur. Ape-ape unin pengajian, pasti tutuq-tutuq leq sembahyang doang. Ni sembahyang iktidal doang araq. Ndeq man saq tao laloq ceket laloq siq paran siq tiang sembahyang. Mun dateng beketuan, wiq leq jelo Jumat ie muk bahas tiang. Al-Mukarram munin, tiang. Iaq beketuan. Kembeq waktu saq sembahyang nu, waktu saq nganjeng, waktu saq iktidal, mangkat ndeq kene Allahu Akbar. Musrinih ndeq kene sami Allahu liman hamidah. Angkaq mu kembeq, mu ie beunin kembeq payet ketuan. Ndeq mele ketaon. Lamun ndeq baraq ketie jaq ndeq ke pacu sembahyang. Ndeq bayu. Pedangan die masih jua. Dakaq menu bekeh beketuan. Tuhan baraq ke doang, baraq ke kembeq ni ampun tesebut kena sami Allahu liman hamidah. Jawabanan Bapak Ibu yang saya muliakan, waktu Nabi nyengke laluq ruku. Nabi nyengke laluq ruku, tumben-tumben terlambat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ian masbuk sembahyang. Alhamdulillah, mauq ke sembahyang berjamaah kance Nabi. Sin saq sebut kena alhamdulillah niki, muq Nabi merubah kena sami Allahu liman. No, ye sejarah nanu inaq. Araq de jauq uleq inaq. Oh iye, ya ampun, kena sami Allahu liman hamidah. Lantaran Nabi nyengke laluq ruku, dateng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ye nyebut kena alhamdulillahi rabbil alamin, mauq ke berjamaah kance Nabi, muq Nabi bejawab kena sami Allahu liman. Sebelum niki jaq Allahu Akbar doang tan tebace. Ai, hebat jamaah Semparu, mauq jelap mauq ilmu ni. Untung naraq dengan beketuan sebekeh laluq anu. Nggih. Nah, niki Bapak Ibu, pelihara sembahyang. Sembahyang sambil apaq ni pelihara sembahyang, tatiq yaq base. Rukun saq telu, rukun qalbi, rukun qauli, rukun fi'li. Adin tepelihara selapuq. Qalbi mbe papah tekadu, ati. Pirang laluq ngempaha. Aduh, segerah saq meni laluq uni. Aran sekeq muq, poi jamaah, ndin kanggo penggitan lampaq naen telamut sembahyang. Muaraq sekeq baraq kene. Lampaq naen enaq kake tie penggitan uni, ne antuq engke doang kereng. Antuq engke doang. Mu demen amunu demen ruku kembeq nenge sidap nah uni. Mu lekaq pesalatan. Mu penggitan bui. Maaf. Iyo niki jaq kejadian niki. Ngan mu tunas, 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 inaq. De beli gamaq kaos, inaq. De beli kaos. Sengaq pelinggih meniki lampaq naen termasuk aurat leq dalem sembahyang. Dindin baik. Sangkaq napi Bapak Ibu yang saya muliakan, lamun jamaah bini jaq santer berat saran sembahyang. Laguq lueq taun gratis. Sebulan ini suruq sembahyang araq 23 jelo, suruq sembahyang 7 jelo nah head. Laguq lamun niniq teniki jaq ndaraq libur. Wah, engkah nah head. Nggih. Nah, niki Bapak Ibu yang pelihara sembahyang, rukun qalbi ati, rukun qauli saq lime bacaan, rukun fi'li saq pituq. Adin bih lengkap isit pelajari, adin kenaq-kenaq entat sembahyang. I'tidal maratur tiang sabarut, lueq dengan sami'allahu liman hamidah, siaput nangkat ime. Walaupun seangkat ime niki, ye sunat hukum nengkat angkat ime. Laguq kedung saq nyengke sembahyang jaq, mut angkat ebe kembe. Mut sami'allahu liman kebawa engkah musak sunat sampai dateng atas papah kance do maraq entat saq takbiratul ihram. Jelas inaq? Nggih, mudah-mudahan araq manfaat sambung sampean nggih. Enggak nengkat ngaji lagi. Oh, ampuq. Ngone-ngone. Oh, ngone-ngone. Sampai jam 10 nggih. Kulit tiang pelinggih demero niki. Nggih. Sentutu, sentutu, nggih. Nah, niki Bapak Ibu sembahyang. Perhatian taun kadang-kadang taun ndeq perhatian sembahyang adalah tokol antara dua sujud. Sampun piranan matur. Tokol antara dua sujud lengkap tesuruq isiq Nabi nunas. Nunas ojok Allah Taala. Laun kadang-kadang ndeq tuah perhatian. Tokol demen tuah sujud. Oleq saq nganjeng sampen sujud niki. Waktun saq toes niki aran tokol antara dua sujud. Melinggih antara dua sujud niki araq baluq tesuruq tetunas isiq Nabi. Langsung tecontohang isiq Nabi. Baluq mut tunas inaq. Saq pertame, Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini. Menu mangkaqne jelap laluq no sujud malik dengan hatu deket bale. Apire bace. Kenu ngoneq Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pengiring terawih ape bace dengan? Laguq lamun ndeq ngebut imam, ndeq kanggo. Imam saq ngebut-ngebut doang kan. Cek, cek, cek. Ghairil maghdubi waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Apa orang baca? Allahu Akbar. Balik endah deme tinggal sembahyang. Araq saq bace subhanallah, apa tuni bace subhanallah? Subhanallah, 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 banallah, banallah. Muq pedas-pedas gamaq huruf subhanallah, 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 subhanallah. Banallah, banallah, banallah. Apa bacen banallah? Ariq kien tan piranan. Muq kerebek isiq sorban inaq. Dini-dini pikir. Kah jari imam dia sedih. Muq kerebek isiq sorban. Angkaqne kene tena anak-anak sekolah kene banallah. Apan banallah? Terus saq kedue, alhamdulillah, alhamdulillah. Apan alhamdulillah, alhamdulillah? Ya Allah. Maaf, maaf, maaf. Ini adengan alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Lokbar, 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 lokbar. Dengan ustaz tie si jelap aran side aran dengah kene lokbar. Dengan Allahu Akbar. Nini wah doang cobaan si tiang. Lokbar uni. Nggih. Niki sembahyang. Pelihara sembahyang saq lime waktu mulai subuh. Niki kadang-kadang tu paling berat ni naq subuh tu paling berat. Saq kedue tu paling berat nasar. Saq ketelu tu paling berat isya. Isya lamun jamaah niki bale batur. Lamun wah sembahyang magrib, ie ulin mulai boye TV jaq. Lolos noh ndeq sembahyang isya. Maaf, ie entak tebaraq tecerite siq gurung ke tiang saq bace kitab. Sai-sai ndeq sembahyang, serekaat doang tinggalang sembahyang, 1000 taun ndeq tesiksa siq Allah Taala dalem nerake inaq. 1000 taun, mu sembahyang isya ndeq te sembahyang, 4000 taun ndeq tesiksa siq Allah Taala. Sekali sewaktu niki. Menu mangkaqne berat lalo aran sembahyang, enggaq-enggaqan pegawean perintah Allah Taala aran sembahyang, saq ndeq tesempait langan malaekat, enggaq-enggaqan sembahyang inaq. Enggaq-enggaq sembahyang. Sangkaq nunas tiang, alhamdulillah, Masjid Pelungguh mangkin niki Semparu Baru niki terunen si bengaq, Bapak bagus sekali masjidnya uni. Dendeq saq bedoe ente masjid solah, maka uwah dang beketuan tiang. Solah masjid enoq den Bapak. Aoq, lueq dengan bejamaah, alhamdulillah, telu saf. Wih, luar biase, telu saf. Masjid beleq. Telu saf. Telu saf, Bapak. Nggih, telu saf. Telu saf. Sai-sai nu begadem. Telu saf. Saprudin. Sapiudin kance Saprullah. Telu saf jari. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Nemu paran jaq telu saf bederet galuh belo-belo. Mu telu saf, Saprudin, Saprullah, Sapiudin jaga. Asyhadu an la ilaha illallah. Jari apat bedoe masjid solah-solah laguq telu saf. Nggih. Nah, niki Bapak Ibu yang saya muliakan, pelihara sembahyang, terutama sembahyang subuh. Sengaq lamun sembahyang subuh niki, ya Allah, ya tu paling berat. Tiang nyampuk lalo nunas tipaq inaq tuan ke tiang. Inaq tuan, lamun telat sembahyang subuh inaq tuan, aruan gamaq ente siram. Lamun merede inaq siram ke siq aiq panas, adeq keru pelot. Yo nik besuruq tipaq inaq tuan ke tiang. Lamun sembahyang subuh taoq keaq lale. Ndeq bani, naq ndeq bani. Sengaq lamun tuah lale sembahyang subuh, pasti ente eaq lale leq sembahyang zohor. Lamun subuh dit zohor taoq tuah lale, pasti ente eaq lale leq asar, magrib sampe, sangkaq inaq eaq nunas, tiang noh endah. Eaq nunas tipaq pelungguh sami, pelihara gamaq sembahyang subuh. Sengaq sembahyang subuh, enggaq-enggaq to naraq sembahyang sunat. Saq tesunatang tekadaq sembahyang sunat, sembahyang sunat qobliyah subuh. Lamun ndeq Lamun ndeq mauq sembahyang sunat subuh umpame ninaq, de kadaq. Sunat de kadaq lamun sembahyang sunat qobliyah subuh. Epe unin niat, unin dengan langku bekedua. Allahu Akbar. Wah sekali maaf, wah becerite piranan niki ibadah. Araq jamaah ketian jamaah bini, laeq waktu suruq takziah. Jamaah sai-sai sembahyang sunat qobliyah subuh, pahalen maraq kebeleq langit, gumi dait isin. Ie kebeleq pahalen dengan sembahyang sunat saq ndeqman sembahyang subuh. Maraq lemaq, Ustaz. Alhamdulillah tadi uwah sembahyang sunat laguq ndeq sekali. Ulah hebat side inaq. Pire kali menu? Ndeq ketaon kali. Pirane sembahyang subuh? Enggai tiwoq jelo. Ie aran dengan pite bati telang. Aduh. Saq tesuruq daraq due rekaat. Aku sembahyang sunat subuh due rekaat karena Allah Ta'ala. Atau aku sembahyang sunat qobliyah subuh karena Allah Ta'ala. Atau aku sembahyang sunat fajar due rekaat kanggo doang, saq mbe-mbe jari niat kanggo doang. Ane ie kemodok nanu laguq siap. Abot. Mu endah mami. Mami endah. Dindiq papah saq demen wah terahi menutup mulai boyaq inaq. Itu ku melet lah sing tao lo ndeq ie. Ie aran godaan setan tu. Ie ton mulai wah setan. Lamun sembahyang tahajud berembe, ande ke sembahyang tahajud, lamun side tebalaq isiq mami kejaq inaq, araqan side ndeq. Ie tu hebat jamaah bini. Baru de Allah de, ya basen mami. Tiang kah, mbe jalain, eno kejek cinjuk nin. Aruan, demen sare, beleqan pahale, dereqang mami ketimbang dia sembahyang tahajud. Laguq ni kadang-kadang mami kendah dia sembahyang tahajud. Turas kejaq tati jam 3 nu laguq lalung kemene. Demeng ko hinggas mene mong ketinduk balik. Gamaq mane-mane duduk gamaq. Ndeq jaq sembahyang tahajud mane-mane, wup. Nggih, sembahyang, sembahyang. Napi pun juaq ruen pegawean inaq, mami, lamun tesembahyang ndeq kenaq, berembe-rembe kelueq isin besedekah, laguq sembahyang ndeq kenaq, jande naraq kene. Saq bekene berembe, sembahyang tuah pelihara, besedekah tebilang waktu. Sengaq ie pegawean Nabi. Nabi niki araq pitu pegawean, ndeqn wah baen ndeqn gawe. Sampe ninggal araq pitu ndeqn wah baen ndeq gawe siq Nabi. Sembahyang berjamaah, ndeqn wah Nabi ndeq besedekah, ndeqn wah Nabi ndeq sembahyang tahajud, Nabi ndeqn wah ndeq sembahyang duha, Nabi ndeqn wah bae batal wudu. Wudu terus, eleq subuh dateng, subuh malik wudu Nabi. Niki araq nu deket balik wudu kaku tati, subuh. Mude menek galeng makake. Lalu ke ngulutun side maka, sembahyang. Uwah kudu oneng, wah dengan tute. Aro as kecil. Nin tao as kecil. As kecil tati segerah prekengan lalu Allah Ta'ala uni. Ndeq prekengan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nauzubillahi min zalik. Nah, niki jaq wah dateng ngaji coba turaq, ya jarang ngaji coba turaq. Nah, niki Bapak Ibu, pelihara sembahyang. Hafizu ala sholawat, adet pelihara sembahyang saq lime waktu, mulai leq subuh dateng isya. Jelas inaq? Nah, pokok to saling baraq inaq, mun dedait wah niki napi samo kaji laguq sekuale to saling baraq adet saq siri gene malik ibadah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adet saq siri gene mai idap sembahyang. Mu apaq nendah pelihara sembahyang, papah de saq melinggih. Mbe taoq tokol iftiras, mbe taoq tokol tawarruk, adet pelihara sembahyang. Araq dengan beketuan, kembeq ne menintan betijuk. Araq dengan saq betijuk menintan betijuk, Ustaz. Menintan. Ya aran dengan nyeke laloq pineng ngitung utang. Ai ndeq apah ke jaga alasan. Laguq saq tiang jaq aruq nanjek wantang ke tiang jaq. Nanjek. Piran taun paling solah depet ijo? Waktu saq sebut kena asyhadu alla ilaha ill, waktu saq kena la ilaha illallah. Kembeq ni ampun betijo inaq. Maaf, entak tajah isiq gurung ke tiang. Kembeq ni ampun betijo, ie jari bukti contoh sekali tekeparan dengan lengeq. Sebenar tiang pelinggih sami watak telu kali telengeq inaq. Leq sembahyang doang boyaq selapuq. Sai-sai pelit, berarti sembahyang neman kena. Sai-sai ndeq kewaq batur, sembahyang neman kena. Sai-sai ndeq abot besedekah, sembahyang neman kena. Ni maka-maka besedekah. Ih. Pilih ke pengajian 2000 semambu nacanan. La ilaha illallah. Pelihara sembahyang, pelihara sembahyang. Sehingga lambe babah leq sembahyang dengan besedekah. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ye taun lamun wah kena entan tetayinang, kena entan tebaca assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Insyaallah ndeq abot besedekah. Mbe taoq adit saq ndeq, adit saq demen ojok batur, adit saq dindit bae ndeq bekewaq kance batur. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Nindi bekewaq gara-gara ndeq tebeng kanduk manuk. Kesepalu lalu arah. Lasing nia nu ustaz meri, kelasing nia jaq bengke utang kelambi aku jaq kere. Lasing dewa nyaur. Utang satu inu ni neman sahur ini. Tebeng malik. Maaf, satu deke balik kenang ke tiang. Nggih, Bapak Ibu yang saya muliakan. Nggih, pelihara sembahyang, pelihara sembahyang, pelihara sembahyang. Tiang, bijem, anak saran Zulkarnain. Tiang endah, tiang pelihara sembahyang. Sengaq tiang dakaq jaq tokol atas, belum tentu tiang paling solah entak sembahyang. Silaq tebareng-bareng pelihara sembahyang. Sembahyang saq pelihara mbe waktu ruku. Ruku adin kena pedas dat ruku. Adin lurus-lurus maraq entan saq tajah siq alim ulama. Dindiq sok-sok. Dindiq kena segerah ne ie perekengan, ndin ie taun tekoloq perekengan Allah Taala. Tiang pelinggih sami saq eaq perekengan ojok Allah Taala. Mula mun teitung doang ruen nikmat Neneq, masya Allah, ruen nikmat Neneq. Gamaq inaq. Andin te baca nikmat Neneq, barun bulu doang bulu. Kekenaq taoq tekoloq-koloqang bulu siq Neneq. Bulu doang. Kelueq nikmat. Ite karing daraq 17 kali daraq neq nunduk nungkik sejelo semalem. Mangkat dah bekeh-bekeh laloq. Ni bulu silaq. Andin dah tekoloqang bulu make selapuqan leq awak te siq Neneq. Ndeq daran manusie inaq. Odek. Odek darat, odek. Tuh pusuk tao. Laguq alhamdulillah kekenaq tekoloqang bulu silaq bulu. Kosong. Daraq. Bulu kosong, bulu kosong, bulu kosong, bulu kosong, bulu kosong. Mana? Petrenyuk ni nak. Baruq bulu doh. Kesolah-solah dot tekoloqang siq Neneq. Dakaq menu, ya Allah, ya Rabbi Karim. Demet sembahyang mangkat tek nyerepek laloq entat sembahyang. Adit bau gamaq sembahyang 10 menit sembahyang subuh. Alhamdulillah tu Mekah saq pelinggih-pelinggih sesampun lumbar Mekah. Sembahyang subuh ni mangkat nek harus berak laloq idap sembahyang subuh. Padahal yang sampai di ujung si konek-konek sembahyang subuh tu Mekah. Madinah endah sirin. Endah jaq suare dengan sembahyang tu mangkane maiq-maiq lo suare imam. Dakaq jaq belo ayat. Kesolah suaren bace ayat. Di Lombok jaq Neneq kaji. Berembeh ke jaga entan imam. Faman ya'mal misqala dzar. Ye unin imam lasing. Etah ulu demen. Muara aran nukar jari, "Duk, masjid tiang kenang kinaq." Ndeq tiang goloh-goloh niki tu. Araq imam ke tiang, "Faman ya'mal misqalu" ni. "Faman ya'mal misqala dzarratin." Baru-baru naraq HP aran misqal oleq niki. Mu uni naraq aran nukar aran tiang nggih. Atuh lalit, atuh lalit, uni oleq mu. Sembahyang Jumat ampun niki. Teket Tuan ukar niki, kembe jaq kene tulalit kamu mun dengan sembahyang Jumat. Lasing gedek, kene kanggo iye seder lasing. Melemaq jaq kamu jari imam. Ndeq kenoq bani uni. Nie doang paling kena. Nggih, aing jaq imam, nggih imam, ek nunas tipaq saipun juaq sagiran jari imam, aden pas-pasan tat jari imam, dendeq belo lalo, dendeq nyerepek lalo. Saq sedang-sedang saja. Sengaq naraq cerite ndeq kodai de siq tiang niki. Araq cerite dengan araq due sap, tetu-tetun due sap niki. Due sap jari makmum masjid beleq, muq jari imam, muq saq jari ayat Yasin. Sampe tutuq Yasin, ayat saq keduen jari ayat surat Waqiah. Idza waqa'atil waqiah laisa liwaqa'atiha kadzibah, khafidatur rafi'ah, idza rujjatil ardu rajja. Demen assalamualaikum. Mbe lain, Om? Ndaraq bae makmum, karing sekeq makmum. Karing sekeq cerite niki, cerite mentoaq tang niki, tang. Mula side jaq tahan nemaq kaget, demen dengah suare saq baruq. Pak Imam, adine saq ketaon. Andekne jari merebot oneq Habibin kemau ni. Aneh. Allahu Akbar. Mentoaq tang becerite nu, jaq mentoaq tang. Ndeq tao dait siq tiang niki, jaq. Nah, niki Bapak Ibu, pelihara sembahyang. Saq jari imam, aden demen jamaah berjamaah, aden demen makmum berjamaah, aden kenaq bacaan, dendeq pamayaq mal misekol. Lem misekol, misekol. Nggih. Nah, niki. Niki ini laun alhakumut takasur. Saking side melaloq jari imam, ndeq ini tutuq. Kalla saufa ta'lamun. Summa kalla saufa ta'lamuna kalla. Kalla saufa ta'lamuna summa kalla. Kalla, dalo duduk. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Niki dengah, iye dengah saq demen lalo jari imam, wah, nu jaq. Oi, araq rase sombong niki lamun dengan-dengan maraq niki. Nauzubillahi min zalik. Nggih, nah niki pelihara sembahyang, pelihara sembahyang, dendeq bae, ya, beang sembahyang inaq. Anu beleq lalo entan tesiksa siq Allah Taala. Sengaq lamun sembahyang leq dalem Quran, anu lueq lalo entan tebahas leq dalem Al-Quran lamun sembahyang. Aqimis sholata li dzikri, pade diriang sembahyang, ie entan pade zikir ojok Aku. Sai-sai susah inaq, hai sai susah, sai-sai nyengkelul bingung, semamenen. Pasti wah ie lain tutu. Mamiq lamun inaq kenyentet, mbin nyeloet inaq, kembin nyeringket, nyerepet, nyerebet malik. Sembahyang, sembahyang nunas ojok Allah Taala. Nunas ojok Allah Taala. Demi Allah, mamiq, demi Allah inaq. Enggaq-enggaq langan paling gampang selesaiang masalah sembahyang. Sembahyang doang paling gampang. Lamun pilih harus selesai masalah sembahyang. Laguq adin kenaq-kenaq ntar sembahyang. Ninin sembahyang, ie doang linangen sembahyang. Deq menteri ujan mu sengareq linangen, sai bae bau sengareq kenane. Ngoneq naran imam tian. Nah, sawag dait jaq niki tetu niki. Ie lalo ngaji ojok niki pekat, like, Ayat ngaji piranan. Musa jari Imam Yasin tetu jari ayat niki tiang. Ya Allah, piranan cucu dengan eniq nuni nangen ke tiang. Mu ternyate ndeq napal. Ndeq napal. Aneh iye, wah ruen dengan saq sombong lalo. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Mu mulain tiang macem muni nangen gua. Isangkane Yasin jari ayat. Ek lalo ngaji pirang kebaedan nane jaq. Mu ternyate ndini tutuq, salaq lain tutuq. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ala siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mu akhir niki araq anak murid tiang. Abah, kenapa waladdallin dua-duanya uni? Mu jelap mu, subhanallah. Adeq saq ruku ama. Mu nulang malik. La ilaha illallah. Munggih. Nah niki pelihara sembahyang, pelihara sembahyang niniq mamiq sanak bija, pelihara sembahyang sengaq ie eaq lawang lawangan saq genem girang besedekah. Genem girang besedekah. Aden genem girang bae besedekah. Mu sai lain geq besedekah paling solah. Ie bae muk sampeang siq tiang tuti taoqn ke. Paling solah lumbar besedekah mamiq, inaq, inaq dait amaq. Pangeran nine pangeran. Keni ojok inaq mangkane pelit lalo. Setup. Tu dikit balik ke nantian, dikit balik. Kepelit nojok inaq. Ndeqn aran, ndeqn kanggo anak bejekat ojok inaq. Ndeqn sah hukum anak bejekat ojok inaq. Ya ampun, inaq paling solah tebeng sedekah. Side sedekahin. Wah mate inaq, ketati, wah mate amaq, wah mate mamiq, mu sai sedekahang menu. Silaq, demak kepeng, demak napi pun juaq saq tao sedekahang. Muq side ucap entan, "Oni Ustaz Zul, eq sedekahang pedare mamiq," kebasen. Besedekah pedare inaq. Ndeq contoh, contoh, contoh. Ndeq napi melet tebeng kepeng, ndeq, ndeq. Lamun side kulo angkek teduq doang bareh teduq. Nggih. Besedekah paling solah nojok pangeran nine, pangeran mame. Mamiq bini, mamiq laki, ye lumbar besedekah paling solah. Terus sai ojok anak, anak, pelit ojok anak. Laguq dendeq dulurang lalo anak. Bije tiang pelungguh sami, dendeq dulurang lalo lamun anak. Nike melet, anak engkaken bakso. Mulai ilah leloh tie, bekaken tie, tie me sawara. Batu mata ni uni ni. Angkaq nu kembeq batu mata anak kan dia. Bareh papah nojok ke dare, ojok ke balu ja. Eh, saya waktu itu, uni bahasa Indonesia. Papah nojok ke anak kenjak kaye kemelet gaken bakso ndeq bembil beliang. Nauzubillah min zalik. Saq kedue, sai lai jaq besedekah paling solah ojok dengan alim, ulama, ye lumbar sedekah. Tuan guru, ndeq setiang. Maratur sabaru mesti dekulang teduq. Ie paling solah nojok dengan alim, para ulama, ie lumbar. Sengaq kembe, ande neq beli ie bae muk sampeang. Ande neq beli roden mobil, pasti mobil ien kadu lalo zikir, ien kadu lalo ngaji, ngelek sedekah pelungguh. Nyamput tesuruq besedekah ojok alim ulama. Saq ketelu, sai lumbar baq besedekah paling solah, anak yatim dait balu saq toaq, toaq. Nah, marantan niniq keniki. Sedekah. Sedekah. Nggih, bareh. Ane, daftar utang doang aran. Ie lumbar besedekah. Balu saq, berembe Ustaz, balu saq bajang. Saq bajang-bajang, baru nganak sekeq, tebilin mate, berembe aja kan. Ndeq besedekah anu jaq. Anu belang. Ni papah saq ojok ke balu saq baruq nganak sekeq jaq. Eh, keperiak no, Ustaz. Anak yatim meno sik periak. Asil batingan nung begincu inaqan. Coba ni naq mambun labah ngepot. Maaf, maaf. Saq kayun bejangkep malik, care Nabi silaq teturut, care Nabi. Nabi bejangkep umur 25 taun, kancen bejangkep umur 40 taun. Mun ndeqn wah bae pemadu sebiniqan siq Nabi. Piran pemadu sebiniqan, wah saq ninggal Siti Khadijah, ie ampun pemadu. Muq mamiq saq lumbar hadir ngaji mangkin. Saq kayun pemadu mamiq ni, inaq keniki tiang. Saq kayun pemadu inaq, de adeq mate julu i. Kan jaq yaq turut care Nabi. Laguq ndeq niniq mate, Ustaz. Yo, ie care Nabi. Wah saq ninggal Siti Khadijah, barun bejangkep malik. Sai kancen ndeq tamat SMA inaq ndeq, ndeq tamat. Umur sebiniqan Nabi, wah saq ninggal Siti Khadijah, balu umur 71 taun. Angkaq tiang ndeq sanggup niki jaq. Sengaq tegubuk tiang kelueq balu, tegubuk tiang kelueq balu, 23 kelueq. Ie kelueq balu. Mulai oleh Papuq Arin sampai dateng Papuq Ketur. Muq keq turut Nabi jaq harus ketae merariq salaq sekeq, Puq Arin atao Papuq Ketur. Sengaq ie wah umur kurang lebih 70 taun. Endeq, endeq. Ya Allah, mudah care turut ni sekediq-kediq. Saya mengikuti sunnah Rasulullah. Kejelap, saya mengikuti sunnah Rasulullah nggih. Nggih, lamun araq ya menggah ojok tiang jaq. Lemaq niki peken tu side dait. Nggih, Bapak Ibu yang saya muliakan. Niki sedekah. Et boyaq dengan alim, et boyaq Pangeran julu. Ndaq baik amaq sente wereq Pangeran. Ndaq baik. Ni araq tendeng kepeng isina, mae gamaq tati endeng kepeng, ek beli sayur-sayuran. Ndot julu uninen. Ek baraq senina ke julu bareh deneq saq ie siq besiaq bareh. Neneq saq kepule dare ite kance senine. Inaq ngendeng, inaq ninaq, dengkorong ngendeng. Kemai angen saq bejawab menu seden. Lamun araq dengan nine menuntan, lawan semamen besiaq, gare-gare mentoaq nendeng kepeng, aruan tetukah siq salaq pondoh. Jari apa, anyam-anyam penakut? Saq aran penakut nutu selaq. Enggak muk ketaon tiang ja. Ni senine, tie santer laluq sin takut seninen, berarti seninen tu selaq. Berem ndeq tao roh ndeq tesiliq tesalahang isiq seninang ke tiang endah. Tesalahang endah inaq siq seninang ke tiang. Berembe ndaq salahang, mele genti mobil, kepeng ndeq araq dendeq, gamaq kakaq uninen. Laeq berutang bareh ndaq side nyaur laun, uli cocok neq balaq. Bareh ape side nyaur? Laguq dendeq gamaq jamaah bini pelinggih, pelinggih saq girang ngaji, yaq lawan laluq mamiq ketu gede. Ni gare-gare rok, nane rokok em beli. Base jaq mebulat, bareh ape sike beli piksi nun? Angkaq aing wah kebeng moneq beli piksi. Aduh, tekodok kepeng due. Bucung biwian. Nauzubillah. Saq tu deket balik kenang ke tiang. Uleq dendeq de turut-turut de sipling de kenang. Nggih, sengaq dengan mame nu ie aran taoq surge pelinggih. Laguq dengan mame saq surge, adin kenaq-kenaq entan jari dengan mame. Ni dengan nine doang. Maratur tiang saq baruq. Dendeq siliq angki naq ke dendeq siliq angki. Ni lelah laluq naran inaq niki jaq, ya Allah. Silaq mamiq-mamiq saq hadir ngaji, dendeq bae. Ni, nendeq, bakti jok akuan. Nerake, nerake. Neneq kaji, mangkaqne jelap laluq nerake senu. Sang nie badeq ngejari ketua panitia pemasukan neraka. Angkaqne jelap laluq, ne dengan nie doang dengan mame mele tepati. Mae kaq ndeq araq beras ni. Laluq ke ngendeng tu inaq itu, mu segera aku bae. La ilaha illallah. Angkaq mae kembeq kaq ndeq naraq bae, siq kaq beli telekung pesalatan. Mete ke. Bareh mu terus tesuruq, tesuruq, tesuruq doang dengan nine. Mu asiq laluq. Lamun care Nabi, lamun teq tulak care Nabi, lamun teq tulak care Nabi mamiq, Nabi nu wah rontok lawang. Mantuk saq ngamari Nabi rontok lawang. Ya Aisyah, bukaqang lawang, iftahil bab. Iftahil bab ya Humairah. Bukaqang lawang, wahai yang pipinya kemerah-merahan. Mun ndeq bae tebukaqang lawang sampai telu kali. Mun mesare tejulun lawang. Ie caren baginda Nabi. Lamun jamaah Semparu. Mamiq ke rontok lawang, tok, tok. Mbe jaq lain ade kiem. Mbe jaq lain sampai sotong kenen mangkaqne bukaqang lawang. Mu telu kali mamiq ke bedodok, mun ndeq bukaqang lawang, baning sugih pasti lanjake lawangen. Dakaq menu mele turut care Nabi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Silaq Nabi ndeqn uah bae, ndeqn araq unin leq sejarah. Kelueq ke sejarah wah bace siq tiang, ndeqn araq cerite Nabi wah seliq salahang sempat ulaq sebiniqan. No, kecemoh ninaq murin. Nah, niki Bapak Ibu, saq pertame noneq adeq girang genem bace Quran. Saq kedue adeq pelihara sembahyang. Saq ketelu adeq genem girang besedekah. Jelas, inaq? Ah, mule ma'aru senaraq anak yatim, inaq. Tu deket gedeng de. Side lamun araq kepeng lebih, side penggem. Mudin req side serinih neq tumumang bae. Ye nyugulang ke masjid Semparu, ni masjid. Ndeq Seputaran kau. Lalu keci maran kaku. Kah Seputar-putaran. Saq tukang ngumumangin. Alhamdulillah, para jemaah sekalian, araq sumbangan oleh orang yang tidak mau disebut namanya, yaitu Lu Kecim. Pelai Lu Kecim. Angkaq jaq Seputaran ke baru. Lah, wah kedung, mami. Dia teduk bae. Au aneh ade saq ketaun sinaq itu balian dah uni. Astagfirullahalazim. Ndeq saq genem girang lalu. Ah, serinih tak teserioq teseremin doang. Isi dengan ade saya tedengah doang si dengan tatu sedekah. Nauzubillahi min zalik. Adeq saq karena Allah ikhlas. Laguq yaran sulit saran ikhlas nu. Coba angin, araq 2-3 ribu, 5 ribu, naraq anak yatim. Muwak saq besedekah, berembe kentan. Ape yaq gawe, tagih Allah Ta'ala, tagih Allah Ta'ala. Ya Allah, wah ku besedekah baru. Gentiang ke Allah, genti. Mu andin ya ngeraos Allah Ta'ala tuju pire si besedekah. 2.000 ya Allah. Nu solah kepengen be robek to seri. La ilaha illallah Rasulullah. Adeq saq keruan isi besedekah to tagih Allah Ta'ala. Laguq dakaq menike Allah Ta'ala Maha Rahman, Maha Rahim. Ia ampun paling julu leq surah leq dalam Al-Quran, surat Fatihah, temulayang isi Bismillahirrahmanir. Dakaq jaq 2.000 isi besedekah. Laguq tetu-tetu ne karena Allah, insya Allah yang tegenti si Allah Ta'ala. Yakin bae naq, yakin mami yang tegenti si Allah Ta'ala. Eleq dunia eleq dah tegenti si Allah Ta'ala. Lamun tetu karena Allah besedekah. Coba inaq, coba tiang waktu gawe, waktu gawe si tiang. Besedekah. Boyaq dengan saq maraq atur tiang saq baru. Dengan pangeran inaq amaq. Sai-sai wah pelihara inaq, pelihara amaq. Lamun wah ini seneng pangeran, nini, inaq, mami, ini amaq seneng, yang seneng Allah Ta'ala. Laguq lamun wah inaq tegedek. Adi betie baru wah kendeng kepeng beli acan tak ngerodok ndeq bengkeh. Mudahan lapar isi montor. Soleh ngejekang inaqan. Nauzubillahi min. Araq inaq tuan ke tiang araq masih semeton saq girang lalu, saq girang laun kebetulan ndeq jauq kepeng. Saq aran inaq nu jela piro endah. Mai angen. As juta neng kepeng masih ndeq peng. Sejuta ndeq ngelas. Aing jaq anak nenu anu sugih, jaq anak nenu Zulkarnain aran tiang. Nggih. Nah niki, silaq adeq besedekah ojok pangeran nine, pangeran mame. Adeq besedekah ojok alim ulama, lamun tuah wah ojok inaq amaq segera ojok tuan guru endah. Silaq lamun enggannya inaq amaq. Pebahagia inaq amaq, pahap bahagia inaq mami, silaq yen tat gawe. Saq kedue nojok tuan guru, para alim, para ulama, saq ketelu dengan toaq, saq to deket bale dengan toaq, saq to deket bale kance anak yatim, saq to deket bale. Dendeq berato ngojok Batura, dendeq tiang anak yatim endah tiang niki. Oh, anak yatim endah. Nggih, nggih. Nah niki sedekah saq pertame noneq bace Quran, saq kedue pelihara sembahyang, saq ketelu sedekah, saq keempat niniq mamiq senang bije. Hadirin hadir rahimakumullah, ye basen ulama saq sebutang bacaan hadis Nabi, saq keempat adalah dengan saq kenem girang bace tas subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Mu manfaat dengan bace tasbih niki. leq bawon dunie, eaq tepetenang irup siq Allah Taala. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, eraq endah leq akhirat. Ie yaq peberat timbangan tiang pelungguh sami, waktun saq yaq tetimbang siq Allah Taala. Bacaan subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil. Ndeqm jaq tao bace Quran, ndeqm kayun bace Quran, bace tasbih. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil momot-momot. Nut niki gedeng pelungguh silaq, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhan. Anu murah, mun ndeq apal ya ampun niki tiang. Laguq mule siq abot bebere bace silaq. Ndeq jaq bace subhanallah, bace istighfar. Ndeq jaq bace istighfar, bace selawat. Anu lueq ntat wah tajah siq Tuan Guru amalang, sambil mbeq, sambil mbeq amalang. Laguq maraq atur tiang saq baruq berkaitan kance ntat saq tebilin isiq almarhumah Baiq Bagu, aden ie gamaq teamalang, sengaq eat berhadepan kance malaikat Mungkar dait malaikat Nakir. Napi eat bace baruq? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Laguq dendeq saq kelebihan lalo. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Belok taoq lompat kinaqan. Subhanallah wa bihamdihi, subhan. Eh, ibu, mbe taoq lompat baruq. Subhanallah wa bihamdihi, subhan. Insya Allah tepantok side siq mamiq. Mipiran mulai jogang seninaq keniunin terus. Nah niki aden kenaq dulur derek ntat sere bace, maraq ntan saq baruq pertamen bace Quran, saq terakhir bace tasbih. Mudah-mudahan araq manfaat ninaq nggih. Napi saq muk sampeang niki, tunas pahale petihe, ipa almar nine mame saq leq. Almarhumah saq langan daye niki saq baruq tebilin, mudah-mudahan gamaq tampunang dose salaq side-side Allah Subhanahu wa Taala. Aden tame kubur dalam keadaan husnul khatimah, aden bedait gamaq kance malaikat dalam ridho Allah Subhanahu wa Taala. Al-Fatihah. Saq kedue, niniq mamiq sanak bije. Nunas dewek. Sengaq maraq basen Nabi, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min tsalas." Salah satu dari saq ketelu niki adalah wa waladun shalihun yad'ulah, anak saq tao do'eang Pangeran lamun wah tebilin mate, ie amal jariah saq ndeq doang yaq putus selame tao do'eang. Anggep Baiq Bagu niki adalah inaq tiang pelungguh sami. Tiang pelungguh saq masih irup jari anak, silaq tenunas jok Allah Taala. Mudah-mudahan gamaq tampunang ruen dose salaq siq Allah Taala. Andin tesiksa en tecabut bae siksen siq Allah Taala. En tekoloq tepinaq kubur taman jari taman-taman surgen Allah Subhanahu wa Taala. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Niniq mamiq, inaq amaq, sanak bije, nunas sampun maap lamun tiang salaq nggih. Ake, kabot side kenaun. Lamun tiang salaq side maapang nggih. Pelinggih de lamun de salaq, tiang maapang, dan silaq bede kinjek, tiang maapang dah, Pak. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.